Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh guys. Selamat pagi, salam Ramadan. Semoga kita sentiasa dipermudahkan urusan dunia dan akhirat, dipermudahkan rezeki, dipermudahkan kesihatan ya guys. Segala-galanya semoga Allah memudahkan segala kesulitan, kerumitan kita, kesukaran kita, kesusahan kita ya, kesedihan kita dan sebagainya ya guys. Jangan lupa kalau kita mengharap pada Allah, Allah akan menunaikan segala permintaan kita. Tapi jika Allah tidak menunaikan permintaan kita atau doa-doa kita, bukan bermakna Allah itu benci kita, bukan bermakna Allah itu tidak suka kepada kita, bukan Allah itu tidak menganugerahkan kepada kita ya guys. Allah itu tahu bahawa kita itu kuat. Allah itu tahu bahawa kita itu sentiasa boleh berdiri di atas diri sendiri ya. Allah itu tahu bahawa kita itu sentiasa bersyukur dan sentiasa redha apa saja yang diterima ya guys. Dan bukan bermakna apabila orang lain mendapat sesuatu benda yang baik pada Allah, itu bukan bermakna Allah menyayang beliau ya, menyayang mereka. Mungkin ada simbolik di sebalik pengakurahan itu. Mungkin mereka tidak kuat, mungkin mereka tidak, ataupun mungkin mereka diuji ya, bagaimana caranya mereka untuk menguruskan perkara-perkara yang Allah amanahkan pada mereka ya guys. Okey, pagi ini alhamdulillah selesai sudah hamba untuk berjogging ya, seperti biasa, walaupun perlahan-lahan ya. Janji kilometer kita itu tepat ya guys. Tadi dah masuk kali ke 2 round ataupun 2 kilometer. Hamba mengalami kesakitan di kaki ya. Alhamdulillah. Dan bila dah sampai di sini dia okey ya guys. Okey, untuk pagi ini cuaca baik ya. Walaupun pagi tadi macam angin memang sejuk ya. Mendayu-dayu tiupan angin, belayan angin ya. Menyejukkan, menyegarkan, dan sekarang matahari pun dah naik ya. Dan cuaca akan panas. Alhamdulillah ya, walaupun panas tapi kita masih lagi boleh melakukan aktiviti seperti biasa ya guys. Dan ada juga yang tempat-tempat yang langsung 2-3 bulan tak mengalami hujan ya. Macam di tempat Ambon ni selalu petang dia hujan ya guys. Lebat, kadang dia sikit-sikit pun cukup alhamdulillah ya guys. Okey. Kita hari ini kita dah menjangkau Ramadan ke 16 kot ya. Syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah guys. Dan tidak lama lagi lusa atau besok ke kita akan menyambut tu ataupun mengadakan nuzul Quran ya. Ada satu tempat negeri besok adalah cuti umum ya. Okay guys, di mana 17 Ramadan ayat pertama kot turun ya. Diturunkan pada 17 Ramadan ya. Hari itu memperingati kita bahawa sebulan dalam Ramadan itu ada hari yang istimewa ya guys. Okey, kalau hamba tak betul tolong komen-komen betul ke tak betul ya. Hamba pakai tangkap muat saja. Okey guys, semoga kita sentiasa menginsafi ya. Setiap gerak-geri kita, setiap anugerah yang kita terima, setiap rezeki yang kita terima, kita mensyukuri ya guys. Okey, hari ini hari ke 7 kot pemergian arwah. 7 ke 8 hari macam tu lah guys. Semoga darah roh ahli keluarga kita, kaum muslimin dan muslimat, dikata di bulan di Ramadan ini dibebaskan untuk melihat, meninjau ataupun sama-sama meraihkan bulan Ramadan ni guys. Wallahu alam. Adakah itu satu mitos ataupun dongengan atau satu cerita-cerita
Tapi yang hamba tahu di bulan ini adalah bulan kebebasan untuk mereka, ya, untuk melihat keadaan keluarga masing-masing, ya. Jangan kita ingat kalau kita dah orang yang kita sayang ataupun ahli keluarga kita yang dah pergi, tidak ada hubungan langsung dengan kita lagi. Cuma dia tidak ada hubungan dengan tanggungjawab dia sebagai seorang Muslim, ya, yang dulu terpaksa morning, menunaikan tanggungjawab dia sebagai seorang Muslim, ya, solat, puasa, sedekah, ya, amal jariah. Tapi setelah mereka kembali ke alam yang kekal, ya, alam maya ataupun alam barzah, hubungan ataupun aktiviti itu telah terputus, ya. Tapi Allah akan memberikan sesuatu kebenar untuk roh-roh ini untuk melawat kita, untuk meninjau dunia, ya. Mereka sebenarnya belum terus masuk ke syurga. Mereka akan berkumpul di satu kawasan di arah sana, ya, dan akan ada hari kelepasan untuk mereka turun ke bumi ini dan ditetapkan oleh Allah Ta'ala, ya, seperti umpamanya seperti Ramadan, ya. Dan umpamanya seperti Ramadan dan seperti hari biasa, hari Khamis, Jumaat dan Sabtu, ya, selepas asar mereka akan turun, ya. Tapi tidak tahu sama ada selepas asar tu dia akan turun ke bumi, ke dunia ni, ataupun selepas tu dia akan naik balik, ataupun dia akan stay lagi kat sini, ya. Sebab hari Jumaat adalah hari full day mereka melawat waris-waris mereka, dan sebelum zuhur selepas zuhur mereka akan terus balik ke tempat mereka, ya. Wallahu alam. Kalau apa kenyataan yang hamba katakan ini tidak benar, tolong komen, guys. Mana-mana ustaz-ustaz yang yang mahir ataupun yang arif tentang benda-benda ini, tolong komen-komen supaya ramai netizen dapat penjelasan, ya. Hamba dapat tahu pun apa ilmu-ilmu ini ataupun perkara-perkara ini daripada ustaz-ustaz yang ada di YouTube, di TV kadang, ya. Dan kita ada juga yang tidak mengetahuinya, ya. Kita hanya menyampaikan saja. Kita sampai menyampai. Ini ada bukanlah daripada ciptaan para ulama, ini adalah daripada hadis-hadis yang sahih, ya, guys. Dan saja menjadi kemuskilan hamba daripada tu, ya. Para ulama ada mengatakan apabila kita menziarahi perkuburan waris-waris kita, mak bapak kita, ya, mak bapak kita, ibu bapa kita, pada hari Jumaat saja yang diampunkan segala dosanya seluas lautan, ya, berarti kita pun tak tahu, ya. Ustaz pun tak cakap kata dosa-dosa yang besar atau dosa yang kecil. Tapi sebab kata para ulama, ya, setelah kita sentiasa menziarahi mereka pada hari Jumaat, segala dosa-dosa kita diampunkan. Umpama kita baru lahir, diri kita ni umpama kita baru lahir dekat dunia ini yang tidak ada dosa. Maksudnya kalau setakat kata orang tu dosa kecil saja yang dia Allah, berarti kita bukanlah lahir diri kita ni bukanlah suci selepas dilahirkan, ya. Masih ada dosa-dosa. Tapi para ulama kata segala dosa kita diampunkan dan kita suci bersih, ya, sebagai seluas lautan, ya, dan kita bagaikan sebagai bayi yang baru lahir. Berarti dia suci dan bersih, ya, guys. Dan ada juga para ulama mengatakan hanya orang yang terpilih saja yang yang dipilih untuk menghadirkan diri atau menziarahi pusara pada hari Jumaat. Kita bukan saja-saja nak pergi, ya, guys, dekat pusara itu pada hari Jumaat. Kita boleh pergi hari-hari biasa juga. Tapi Allah itu akan pilih orang-orang yang tertentu, orang-orang yang dipilih sajalah, ya. Kalau
Ada orang mempertikaikan kalau kita tidak pandai membaca mengaji, ya, Allah tidak akan pilih untuk kita menghadiri ataupun baca Yasin ke Al-Fatihah ke ke kubur itu, di pusara itu, ya. Allah tidak akan pilih sebab bacaan kita tidak betul. Tapi mengapa Allah memilih kita untuk menghadiri diri atau menziarahi kurban orang tua kita pada hari Jumaat itu, ya guys. Alhamdulillah, ya, kita harus beristiqamah, sentiasa bersangka baik pada orang, ya, walau kita tidak dapat melakukannya, dan bersangka baiklah, doakan orang yang melakukan ziarah pada hari Jumaat itu dipermudahkan urusan dunia dan akhirat, ya guys. Sama-sama, kalau kita mendoakan orang berarti kita juga mendoakan diri kita, sebab kita memberi doa yang baik, berarti kita dapat yang baik, ya. Kalau kita bersangka buruk pada orang, kita dapat buruk, guys. Walaupun kita hidup senang, kaya raya, ya, orang tu pergi menziarahi, melakukan amal jariah tu, orang yang miskin, tidak semestinya dia akan miskin selamanya. Mungkin di sini dia miskin, guys, mungkin di akhirat dia kaya, dan mungkin di sini di dunia ini dia kaya, guys, tidak payah pergi sana pergi sana, dia mengaji Al-Quran, pergi sana pergi sini mengaji, ya. Tidak semesti dia kaya di akhirat, ya guys. Kita ingat itu. Sebab kita hidup kita ini berlawanan, ya guys. Ada positif dan negatif, ya guys. Dan kita tidak selalunya positif, ya. Sedangkan Pak Imam pun ada penyakit, dan Pak Imam pun mati mengejut, ada Pak Imam pun kaki judi, ada Pak Imam pun anak dia tidak senonoh, tidak betul, ya. Itu semua adalah ketentuan. Kita jangan kita ingat kita ni suci di muka bumi Allah ini, tapi ada sesuatu yang kita tidak boleh sangkal, ya. Kadang-kadang kita rasa kita ni terbaik. Hamba tak pernah merasa diri hamba ni terbaik, sebab hamba sentiasa merendah diri bahawa sebenarnya hamba ini banyak kekurangan, banyak yang tidak sempurna. Kadang-kadang kita nak belajar baca agama, ya, masuk ke kelas-kelas, kita tidak mampu, guys. Tidak mampu daripada mental kadang-kadang, ya. Kalau kita bercampur dengan dekat taman hamba tu ada kelas-kelas agama, ya. Tapi bila hamba lihat keadaan mereka tu, ya, yang tidak sesuai dengan jiwa hamba, ya. Itulah tu wallahu alam lah, ya. Okey, lebih baik hamba membaca sendiri, lebih baik hamba berguru dengan ustaz-ustaz yang ada di YouTube, ya. Orang kata YouTube tu banyak ustaz-ustaz yang bidang terjun, tapi kita pilih ustaz-ustaz yang ditauliahkan, ya, ustaz-ustaz yang diiktiraf oleh kerajaan, diiktiraf oleh jabatan agama, ya. Okey, guys, kalau kita sentiasa meletakkan diri kita di bawah, ya, siapa kita, asal usul kita, ilmu kita yang ada setakat mana, janganlah kita berlebih-lebih, ya, nak tunjuk kita ni baik, kita ni terbaik, ya. Sedangkan kita menyebut alif bata pun tak betul, ya. Sedangkan kita nak menyebut alif lam mim pun tak betul, ya guys. Itulah. Dan minta maaf jika ada kata-kata hamba yang kurang baik, kurang enak, kurang sempurna, yang minta maaf. Itu adalah pendapat hamba sendiri, ya. Kalau anda ingin ingin membantah, ingin memberi komen, sila komen, guys. Dan subscribe hamba punya channel, iaitu Pedio by channel, ya guys. Okey, kita belajar daripada bawah, kita simpan. Kalau kita boleh utarakan, kita boleh memberitahu orang, boleh berpesan-pesan, ya, dalam surah wal asri yang insan itu, iaitu berpesan-pesan wal asri, ya. Berpesan-pesan dengan kesabaran, berpesan-pesan dengan kebenaran. Okay, maksudnya kita memberitahu orang dengan penuh dengan kesabaran, ya. Tunggu ada time baru kita, jangan kita serang aja orang tu, kita nak mempertegakkan sesuatu yang tidak dari mata kita tak betul, ya. Padahal kita sendiri yang tak betul, ya guys. Besar benda itu benar, kita
beritahulah, ya. Jangan kita terus nak serang orang, nak beritahu orang ni tak betul, tak betul, ya. Terima dulu orang punya pendapat, terima dulu orang punya pandangan, terima dulu orang punya situasi, ya, supaya kita dapat membezakan benar atau tidak, ya. Jiwa itu harus sabar, ya. Sebab sabar itu adalah ubat daripada jiwa kita, iman kita yang tidak betul, yang sentiasa negatif. Okay guys, untuk ini, untuk pagi ini, ya, itu saja. Dan hamba sentiasa mendoakan apabila kita bila kita solat, ya guys, sentiasa berdoa untuk kalau kita minta ampunkan kalau kita kata, ya Allah, ampunkan dosa segala dosaku, dosa kecil, dosa besar, ampunkan dosa kedua ibu bapaku, ampuni dosa anak cucu dan menantuku, jiran-jiranku, kaum seluruh ahli keluarga dan kaum muslimin dan muslimat, ya. Itu yang untuk yang hidup, ya. Dan kalau kita mengatakan sampaikan surah Al-Fatihah dan surah Yasin kepada baginda Rasulullah, baginda para sahabat, para anbiya dan para syuhada, dan kita sampaikan surah Yasin dan surah Al-Fatihah itu kepada kedua ibu bapa kita, ya, sebut nama dia, dan ahli keluarga kita sesiapa yang kita ingat sajalah, dan seluruh ahli keluarga kita dan kaum muslimin dan muslimat, ya guys. Jangan lupa kaum muslimin dan muslimat. Kita doakan supaya roh mereka diletakkan beriman lagi, tawa, masukkan ampuni segala dosa mereka, terima amal ibadat mereka, dan masukkan roh mereka, jangan diseksa roh mereka, dan masukkan roh mereka dalam syurga-Mu, ya Allah, ya. Sentiasa kita bersikap positif. Morning. Kita jangan tamak dengan doa kita, ya guys. Ada orang tu dia doa untuk diri dia, keluarga dia, ya. Tapi tidak berdoa untuk jiran-jiran, ya, kaum muslimin dan muslimat, termasuk semualah kaum muslimin muslimat tu termasuk semua, ya. Dan itulah yang harus kita lakukan, ya. Kita jangan tamak dengan doa untuk diri kita saja, ya. Jangan. Itu untuk keluarga kita, untuk jiran-jiran kita, untuk seluruh kaum muslimin dan muslimat, ya guys. Okey, itu saja untuk hari ini. Terima hamba yang tidak seberapa. Kalau anda suka, ya, tolong like. Kalau ada apa-apa komen, tolong komen. Dan share atau subscribe, ya guys. Okey. Jangan lupa memasuki channel hamba. Video by channel. Itu orang Bengkulu kata video galau. Apa saja, ya. Itulah. Sebab hamba ni orang Bengkulu, guys. Hamba bangga dengan orang Bengkulu ataupun bangsa Bengkulu, walaupun hamba sendiri pun tak berapa pandai berbahasa Bengkulu. Okay, guys. Sebab mak ayah pun berlainan. Mak Bengkulu, ayah keturunan Kerinci. Dia kalau kat rumah pun tak bercakap dia dulu, ya, tak bercakap sangat dalam bahasa Bengkulu, ya, bercampur-campur. So anak-anak pun tak ada yang fasih. Memang hamba bangga dengan adik-beradik hamba yang begitu fasih bahasa Bengkulu. Tapi hamba kurang. Tahu-tahu bila orang bercakap tu hamba boleh faham, ya. Kadang-kadang menyampuk juga. Okay guys, itu saja untuk hari ini. Semoga kita sentiasa dipermudahkan urusan dunia di akhirat, permudahkan rezeki kita, dipermudahkan kesihatan, ya guys. Dan jangan lupa zikir hari ini, ya, astaghfirullahalazim, ya, allazi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Ya, kalau kita nak pendek, astaghfirullahalazim saja. Sedaya yang kita lakukan, ya, selalu boleh untuk zikir cukupkan 1,000, ya guys. Okey, semoga zikir itu membantu kita punya roh, kita punya darah. Roh kita ni masih ada kat sini, ya, membantu mereka macam mana besok dia nak keluar daripada tubuh badan kita, ya. Allah kata Rasulullah kata mati itu sakit, ya guys. Dan Allah meminta Rasulullah meminta pada Allah kurangkan kesakitan yang kita tanggung apabila sakaratul maut nanti, ya. Sebab Rasulullah telah merasa betapa sakitnya sakit mati itu. Okay guys, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin Allahumma. Amin. Bye.